אמר רבי אליעזר אלעזר, אמר רבי אבינה, כל האומר תהילה לדוד שלוש פעמים בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. Koi tabang nisih a thumvei hoitah a, אשרי יושבי ביתך ti pa khu na. Thumvei hoitah a sei a chu, העולם הבא chang ding a sil kita khu mai tai ti chu ama chu. Hiche point pa chu ahin. מפרשים jouse in hiche thuchang תהילה לדוד kiti אשרי pa chunga hin thudoh anei uve ti chu. Iti dan a, hiche sim jeh a chu, העולם הבא a ama chu chang teitei dinga tep hi ding ham ti pa chu na. Aboi uvin, ajeh ahin seina uva chun, ajeh chu akhatna chun, אלף בית a kijih ahi e nati u chu. Anina a chun, פותח את ידיך ti pa chu, hiteni chu aum jeh a chu ahi ti uve. Hinla ama toh ama ngaidan hung sei ti chu. Hiche מזמור hi ivet ahile, תהילים ivet ahile, mihem in ama poimona akithumna chang khat jong kisei poi ti chu. Hoideuh a thuchang pa khu eipao a sim leu chun, eima phatchomna dinga kisim khat cha, kisei khat cha umlou chu. Hiche neipin, hiche neipin ti umlou chu. Pathen loupina jeng bou kisei ahi e ti chu. Hilai a פותח את ידיך sei pa khu, ama thupi tah ahi vangin, leiset a thil aneo pen jeng cha jong hi, ama in avesui e ti chu. Sem jouse ana pe e ti. Aneo pen a sei a kona alen pen a sei chan hi ana pe e ti chu. Het nou, het atui chenin ama in aneh diu ape e ti chu. Ama phat jal in ti. קידושין, סוף קידושין a chu ipi asei em ti ahile, Rabbi Elazar in thil nal tah asei a. Nahinkho a hi, gancha in na, khut thepna anei ti nahet kha am ati chu. Jong in aneh ding holna a, thing asui jing ti um khalou chu na. Khut them khat cha gancha um khalou chu. Ahinla amaho chu, imacha boina hahsatna neilou keiya, neh le chah akimu ati. Nale. Ale, hiche thil kisem jouse a cha kahepoi, bong le kel ho, eima mihem tahsa damna dinga ineh u, na, ichah u, ahung pang ho chu la le, ati chu. Kei jong ahuti ahile, imacha hilou pen, kei a dinga pang ho, imacha boina neilou pa bon chu, kei a dinga pan hichana alah thei uva ahile chun, kei Pathen a dinga apang thei pa chun ichana Pathen dinga chu, Pathen natoh a dinga chu pan kalah lou ding ham, ti hin ajildoh e, ati chu Rabbi Eliezer in. Ahinla, eiho chu aboina chu ipi ham ti ahile, gancha dang ho, thilsem dang ho chun, neh le chah akiholna ding uva chu khut thepna ngailou chu, na course akijul ngailou chu. Ahivang bailam tah a neh le chah thilou keiya, hahsa lou keiya hi akimu thei u ahi e ti. Ahinla eiho hin ipi dinga, hahsa tah a course ijil ding u, ipi ipi ijil ding u, thepna inei ding u. Hiche pa jal a bou chu neh le chah akimu ham le ti chu question doh chu. La Pathen chun, ijoi sei bang uva, rule pa chu ipi ham ti ahile, thil alen pen a kona aneo pen chan chu, akivahna diu, aneh le chah diu ape e ti chu la. Ale eiho chu natong louvin um leu hen eipe diu vem le, ati hi chu, question chu. I umchan u, i thil boldoh pa u hin, thilse boldoh da u hitiuvin, i neh le chah pa chu eiho le eiho in kisuhmang da leu hen, ati chu. Pathen koma taona iman u ngailou ding ahi e chu. Idei ipoimo ho u na. Ithum u ngailou ding ahi e ti chu. Ichonset jeh uva chu, thilse ibol khah jeh uva chu, hiche chun, ineh ichah aum lai pa chu, eia kona, ei le ein kidal tan hi chu. Hiche, ha? Hung lut thei talou chu. Huti jeh a chu Pathen koma chu itao u ngai ahi e ti chu. Ahi chu ama chu aphapen ahi jeh a chu mi vahna dinga, mi neh le chah pe dinga chu. Gancha ahoilou pen, abuh pen jeng jong neh le chah ape ahi e ti chu. Hinla kei in, ka umchan ahoilou jeh a, kaneh ding, kachah ding jouse, kei le kei in kakisuhmang ahi tah jeh a chu, ichonsetna u pa chu, thoidamna dinga chu, taona iman u ngai ahi e ti chu. Pathen, itaona pau chu, אשרי hung seina pau chu, ipi jeh ham tile, hiche אשרי isei jeh uva chu, ilungthim kot hung kihong ding, ati chu. Lungthim kot hung kihong intin, Hashem khotona ihin don uva, hiche jal a chu ama mi khotona thempen pa in, aneo pen a kona, alen pen chan avah thei bang a chu, eiho poimona jong eipeh theina ding u ahi e ti chu. Huti jeh a chu, Tefillah hung kisemna a point chu, a main point chu ipi ham tile, chonset thoina ding ahi bouve, ati. I dei i ngaichat thumna ding hilou. Chonset thoidamna ding ahi ti chu. Hiche jal a chu i poimo jouse u chu hung lut thei ding ahitai ti chu. Asei nom dan chu ipi ham tia ahile, tekahna a, mihem khat chu hung chonset phat le chun ama toh Pathen kikah in ajah jing sa bang uva chu, ama toh Pathen kikah a chu bang um tan, hiche bang jeh a chu bracha achan ding lai khat cha lut thei talou chu. Ahivang chu bracha chu um jing hi chu. Aumsa hi chu bracha chu. I sei u chu la tua chu a rule chu ipi ong. Pathen in sem jouse neh le chah pe ti chu la. Ahile ipi dinga eipeh lou tia ahile, ajeh chu ei le in i kikha khum u hi chu a kot chu. I kikha khum u ahi jeh a chu hiche kot honna ding pa chu ipi ham tia ahile, taona i man uva, i chonsetna pau a chu i tao uva, hiche pa chu i ngaidam uvin i tia i thum jal uva chu, a kot chu hung kihong kit thei dingin, hutile a tui pa chu hung lut kit thei ding ahi e tina hi chu. I chonset pau jeh a chu, aumsa khat jong i chan u chu aboina chu. Sate jong, chonset neilou jeh uva amaho chu neh ding kimu mu jing u chu la. Eiho jong i kimu diu dol hi, ahivang i chonsetna pau chun, atui line chu akha hita chu. Ti ding jeh a chu taona i man u chun, hiche atui line chu honna ding ahi joi ati. Tah le eiho poimona ho i thum ho u hi i hetkhel lou ding u chu, eiho noptah a i umna ding u, kipah tah a i umna ding uva kithum ahipoi ti chu. Noptah a um ding, kipah tah a um jing ding ti ding deina a chu kitao ahipoi ti chu. I hahsatna genthei nau ei ladoh peh uvin tia i thum pau khu. Hiche khu eiho i kipana ding uva tao lou ding ahi tina hi chu. Ajeh chu gentheina, gotna kiti ho hi khatvei teng le hoijo ahi ti chu bracha sanga. Ipi jeh a tia ahile, Chazal ten asei u chu, Gimel matanot tovot natan HaKadosh Baruch Hu leIsrael vekulam al yedei yisurin ati. Pathen in matana thum hoitah hi Am Israel te apeh uvin, hiche ho chu abon uva chu genthei hahsatna ngen a kilo ding ahi ti pa chu na. Akilodoh ding ahi ti ahin. Hiche ho chu ipi ipi ham tia ahile, number 1 a chu Israel na. Israel gam a hung lut dinga genthei hahsatna toh ngai. Anina a Torah, athumna a Olam Haba. Mitlhi lungpum a ho chu kilodoh ngai hi chu. Ahuti ahile chun lai kona sei nom chu, khatvei teng le hin, genthei hahsatna ho kiti ho jal a bou hi mun theng, mun loupi pa chu kichang thei jo ahi ti pa chu i hung sei u chu. Ahinla eiho poimona pa chu ipi dinga i thum u ngai kit ham i ti ahile, ajeh chu khatvei teng le hin hiche genthei hahsatna ho hin, mihem ahin suh genthei val teng le, asempa u ahaimil sah kit thei uve ti chu. Huti jeh a chu eiho thumna i nei pau u, eiho phatchomna dinga taona i man pau u chu, hiche genthei hahsatna ho chun, ei suh genthei, ei suh bui val uva, a Torah hihen lang a Pathen thu hijongle, jui thei lou khop a, ei koi louna ding uva, i lungthim u a kona hiche ho jouse chu ahung potdoh uva, Pathen deilam thil i hung bol theina ding uva chu kitao ji ahi bouve ti chu. Huti a lam, taona i man pau chu reason ni um ta tina hi chu. A reason khatna chu, hiche bracha umsa pa chu ahung lut theina dinga, i chonsetna pau jal chu abang a hung pang ahi ta, ajeh chu chonsetna pa chu ladohna dinga chu khat hi. Anina a chu genthei hahsatna i nei khah ta ahi jongle, hiche genthei hahsatna ho chun i lungthim asuh bui val a Pathen taitomna thei langa hung pot ding pa chu kichatna lampang jeh a chu Pathen koma kithopina a kitao kit ahi ti pa chu ni hung sei chu. Huti jeh a Masechet Ta'anit a ipi ti question hung doh uvam tia ahile, ipi tabang chu ham lungthim natoh kiti chu ati. Answer chu tefillah ahi, taona ahi ti chu. Question ahung bol a, ipi sei ham tia ahile, aha, het hahsa kasa e ti. Taona chu i kam a kitao chu la ti chu. I lungthim a kitao lou pi a i kam a kitao chu la. Ahile ipi ti dan a, avodah shebalev chu, tefillah, taona chu lungthim natoh ahi nati, kam natoh ti tong o ti chu. Ipi jeh a tefillah hi avodah kiti ham ti chu hetphot angai e ti chu, natoh. Lungthim natoh, ipi natoh pa chu achumin koi ta di leu hen. Taona kiti chu natoh tin kisei e ti pa chu, ipi ham, hung hil got ti pa chu asei got phot chu. Ti chu avodah hilou pi a, natoh hilou pi a, ti ul pot kha lou pi a, na. Nadei, nangaichat a thumna hi bou chu la ti chu. Taona chu. Hoilai tah chu natoh kiti min pot kha ong, nadei nangaichat a thum hi bou chu la ti chu. Question ahung doh be na, tekahna in, lengpa koma mi khat gache hen lang, amapa koma chun angaichat jouse gathum ta hen lang, lengpa koma chun angaichat jouse gathum ta le, ama chu lengpa sohpa tin nasei dem ati chu. Lengpa a dinga natong ahi tin nasei ngel dem ati. Chunglanga kona in hilchen bang uva chun, kicheh tah a mu thei chu ipi ham tia ahile, hiche taona thil i thum pa u, Pathen koma thil i thum pa u hi, eiho phatchomna dinga khatcha a um poi ti jeh ahi ti chu. Alungthim thengsel a Pathen natoh atoh theina dinga bou chu angaichat ho chu athum ahi bouve ati chu. Hiche angaichat athumna pa chu ipi a kingam ham iti ahile, hiche hi i lungthim a kingam thil ahi e ti chu. Ahi chu nang natoh nom am, Pathen na natoh nom am, natoh nom lou ham ti pa chu lungthim a kingam hi chu la. Nanop ham, nanop lou ham pa chu. Ahile hiche jal a chu ipi hung sei uvam tia ahile, hiche jal a chu taona kiti hi avodah shebalev hung kiti ahi e chu, natoh. Lungthim natoh kiti pa chu. Nangin Pathen na natoh nom jeh a chu taona naman a, nangaichat, napoimo ho nathum ham. Ahilou ahile leiset nopsahna ding mi a chu nathum ham. Hiche chu chu, ngaidan ni um pa chu. Hiche teni chu nakhen thei teng le bou chun, nalungthim a chu Pathen natoh, a Torah ho hoitah a kasim theina dinga chu, kangaichat kapoimo ho eipe hen lang hile, neipe ahile Pathen, na Torah hi lungthim thengsel a kasim thei ding ahi, tia nathum a ahile vang. Hiche ngaidan pa chu, hiche ngaichatna nanei pa chu, hiche pa chu lungthim natoh ahi, ati chu. Hiche jeh a chu tefillah kiti chu lungthim natoh tia ha hung kisei ahi e, ati chu. Ahile, lai kona imu chu ipi ham iti ahile, Ashrei kiti pa chu ipi dinga ihung sei uvam tia ahile, Ashrei Yoshvei Bitecha ti pa chu Pathen loupina pa chu nahin mudoh a, nahin het a, hiche chu nalungthim ahin suhthou a, nangma poimona dinga nakithum hilou. Nataona man ding pa chu, Pathen loupina pa chu Ashrei a nasimdoh ahitah jeh a chu, o, Pathen hin kei hi adih chan a natong lou in um jongleng eivah thei ding ahi e ti pa chu nahung kigeldoh ding ta chu. Ajeh chu, Poteach et yadecha kiti chu la, Umasbia lekol chai ratzon, sin jouse ama, nangman nalungdei bangin napeh e, neh le chah napeh e kiti chu la, o tia le kei jong alungdei lama eipeh thei ahin, ahile ipin eituh tang ham ti pa chu nalunga hung thou ding ta chu. Pathen thil jouse bol thei ahin, ti pa chu nahung mu thei ding ta chu, Ashrei a chu. Hiche chu lungthim kot chabi ahi e ti chu. Hiche lungthim kot chabi a chu nalungthim nahondoh ahile chun, hiche nahondoh jal a chu nataona naman teng le chun, taona a nathum ding chu chini um a, akhatna a chu nachonset ho jouse chu nalahdoh jal a chu, abracha jouse pa, nadei pa chu nachan thei hi khat. Anina a chu, nangaichat, nadeichat nathum ding, ahinla, nalungthim a chu, Pathen na ahi ding banga katoh theina ding hihen, tia chu, nakigel lhah ding ahi, ti chu. Hiteni chu, lampi chu, Ashrei Yoshvei Bitecha chu ahi, ti chu. Chu kavana neitah nasei a, nasei jal a chu, nataona man pa chun, nataona man pa chun, atup le adoi pa chu, ahin nei thei pan ahi e, ti chu. Abana ni sei be nauva chu ipi kisei em tia ahile, ipi dinga Ashrei a khu ivet ahile, Kaf Aleph otiyot chu. Kaf Bet khu 22 hi ana le. Alphabet khu 22 alphabet um chu. Ahivanga Nun umlou ahi jeh a chu Kaf Aleph hita chu. Ipi jeh a Nun umlou ham tia ahile, ajeh chu Am Yisrael te sunga akilehlha ho, amin kiphah nomlou jeh ahi e ti chu. Leng David na, akitanglha ho. Aseiset nomlou jeh a chu, Nun pa chu omit abol ahi e ti chu. Pathen kiti hi aloupi dan dan chu, ipi dinga Ashrei khu, Ashrei a khu Aleph a kona Tav chan ahi e ti chu na le. Hiche khun eihil be kit nom khat chu ipi ham tia ahile, ijoi sei mang hilou chu. Torah jouse, thil napao ding ahi jongle, ipi thu nasei ding ahi jongle, Torah ahi jongle, ipi nasim jouse khu, alphabet, Aleph Bet a kijih lou umlou chu na le. Aleph Bet ngai teitei chu. Ahile chun Torah chu ipi a kingam tile, Aleph Bet a kingam tina ahi chu. Hiti jeh a chu Aleph Bet chu pao, Ivrit ti taute. Ivrit pao a jong Aleph Bet kimang ahi jeh a chu. Hiche pao pa chu ahung kon a chu 22 words, alphabets a kon ahung kon ahin. Hiche ho jouse chu mangcha a Pathen ithangvah jing vang uvin ithangvah jou nai pouve ti chu. Ahile Kaf Bet kiti pa chu Torah seina ahi e ti hin tin. Lai a hung sei in tin, abana ipi hung sei em tia ahile, Nun kisei lou jeh pa chu na. Mi khat chun Torah a hung kidih teng le Torah chun aven a, hinna apeh chu ama chu. Ahinla, Torah ahung dalha a kon a chu khilha ding ahitai ti. Ve'amar Rabbi Elazar bar Avina, ija pa mama chu hi a. Gadol ma shene'emar beMichael yoter mima shene'emar beGavriel. Pasuk in vantil ho aseina lah a khun, Michael hi asei loupi jo e ti chu Gabriel sangin. Yeshayahu a kisei, Vaya'af elai echad min haserafim. Vantil khat hi Ka kom a hung leng lut e ti chu. Gabriel chunga chu ipi kisei em ti ahile, Daniel a chu kisei a, ketiv. והאיש גבריאל אשר ראיתי בחזון בתחילה, Gabriel ka manga ka mu pa chu, מואף באף. Chu. A chom in a hung chom lut e ti chu. Ni vei sei chu a chom, a hung lut pa chu, a hung len lut dan pa chu, ni vei sei ti. Ipi ham hung hil nom o ti chu. Ijo le, a meaning pa chu ipi ding ham ti pa chu sei diu hi. Ana Gemara pa sim chai phot le. תנא מיכאל באחת. Nga chu, Braita in ipi hung sei em ti ahile. Iti nan kisei e ti chu kha te. Mikhael hi mi koma hung kilah ding teng le khatvei bou. Vana kon in khatvei chop in hung chom lut ji in ati. Gabriel ahi teng le בשתיים, ni vei hung chom lut ji ati. Ni vei ti chu lamkah a khatvei hung kibang pa tina ahi chu. Kal ni ahin sun tina ahi chu. Ama hin na. אליהו בארבע. Eliyahu le li vei chop ahin tho a hung lhung. מלאך המוות בשמונה. Malach hamavet mi that vantil vang chu get vei a hung chom lut e ti chu, get vei pansa a hung chom lut ti ding ham. Abana ובשעת המגפה באחת. Hinla natgol seh pul ho ahi phat le vang, hiche malach hamavet jong chu khatvei chop in hung chom lut jing e ti chu. Ipi seipeh nom u ham iti ahile, Lailukutim mama chu ve kit leu chun na. Ahithei chan a hi thuse kiti hi, thuse ti phat le chun, i het lou chun na mi thina ho bang hile na, nan chu thuse message hoilou, ti sei ding ahi pou a. Thuphalou, sei a hi kino lou ding ahi ti chu. Seilou a hoi, i kam a potsah lou ding hi jing. Ahinla thupha sei ding ahile vang, kino tah in hung hen ati chu. Hinla thuphalou sei dinga, ahung ache teitei ngai dinmun ahile vang chun, kino hih hen ati chu. Da tah in, gih tah in hung in ti chu. Ol ol in hung in ati chu. Kino hih in ati. Hoilai kona jil doh u. Mikhael ahung kilah chu ipi dinga, kal khat a hung lhung jing ham ati ahile, thilpha dinga, thilpha seipeh dinga hung ahi jeh ahi e ti chu. Am Israel te in atu ding u na. Thilpha, Besora Tova ti chu, good message. Ahung seipeh ding ahi jeh a chu, kal khat a hung lut ahi e ti chu. Hiche chu pasuk a kona chu ahung sei a, Israel te koma kachen kaseipeh in lang, amaho sunga buh lheh jongleu amaho koma katou ding ahitai, tin kasei in tia hi. Ahin sol ahi jeh a, thupha ahi jeh a chu, kino tah a kal khat a bou hung lhung ahi e ti chu. Thupha thuhoi na jah phat le chun, na im lou ding ahithei chan a chu mi kipana ding ahile chun, gangchel a sei ding ahi e ti. Hinla Gabriel vang chu ahuti poi ti. Gabriel ahung sol a chu, Pathen hung sol a chu, galut thu, exile ding thu ahung sei dinga hung sol ahi jeh a chu, gangtah in kal khat sun in ahung lenglut poi, kal ni in ahung lenglut e ti. Mi khat in thuphalou, mi khat na lainat val val khat, mi khat koma na kasei ding ahile, ai, lampia, iti kasei ding ahi diu, tia na kigel pa ji chu na le. Iti seipeh leng ahethem diu, iti sei leng alainat hih diu, tia na kigel pa banga chu, Gabriel jong chu, lampia hung kigel pa ji ji ahi e ti chu. Tabanga chu Eliyahu jong sei uvin, Eliyahu a chu le li vei pansa a hung chom ahi. Khatvei, vana kona hung chom ahi na, hung kichol pa pa ahi e ti chu. Ahile ipi dinga kal li chu ipi ham tia ahile, mi khat in tshuva anei ding teng le chun, Pathen in achung uva hi genthei hahsatna apeh ngai hi chu na le. Hiche apeh dinga chu gangtah in hung hen lang, hung bolchah jing le, koimacha kisempha umlou di chu. Huti jeh a chu li vei hi hung kichol pa ta di ahi, khat pa chun alungthim ana khel kha le tia hi, li vei hi hung kikhol ta di ahi e ti chu. Tabang chan a chu mi that vantil jong chu sagi vei, get vei na, get vei hung lhung hi a, ahivang sagi vei hung kichol pa chu ama hi. Hiche sagi vei hung kichol pa chu tua Eliyahu Navi sei bang uva chu mi khat that dinga hung chu la ama chu. Mi lhagao la dinga hung hi chu. Hiche mi lhagao la dinga hung ahi ta chu ijo khat le hung kisem tha in tin Pathen in achunga gezera kikai pa hi a cancel peh kha thei. Kha le tia hi sagi vei ol tah le hung e ti chu ama. Ahinla gotna, mi chung jouse a gotna hung lhun ding teng le chun khatvei, mi jouse chonset phat le pul hung hi di phat le vang chu khatvei lhunga hung lhung jing ahi e ti chu. Magefa na, magefa chu pul. Mi chu tua i sei pa chu le mi chang khat bou hi phat le chun sagi vei hung chom hi ana. Tekah chu tshuva na bol man ahile chun dam thei hi. Achaina dingin, אמר רבי יהושע בן לוי, אף על פי שקרא אדם קריאת שמע בבית כנסת, מצווה לקרותו על מיטתו. Koi tabang khat in Beit Knesset a Arvit a chun Kiryat Shema ana sei ta jing jongle, a imut ding teng le Kiryat Shema al hamita asei kit angai e, ati chu. אמר רבי יוסי, Michael a, hoilai pansatna nei a chu nasei thei ham ati chu. Hoilai a, RMS ahin um a, lupna koma, lupna imut ding teng le, Kiryat Shema al Hamita chu sei ngai tina het ham ati chu. Achu ahung answer a ipi ti sei ham ti ahile, Tehillim bung 4na a chu, akisei ati chu. Rikzu ve'al techata'u, imru bilvavchem al mishkavchem vedomu sela, ati. Rikzu, ging kicha uvin, ve'al techata'u, ati chu. Chonsetna lou ding uvin, kicha, ging u, kichatna nei uvin lang, imru bilvavchem al mishkavchem, nalungthim uva, naimut ding teng ule, kikhol ji uvin ati chu. Vedomu sela, tah le chun thipbeh in um uvin, imu uvin, na. Ti pa chu lai kona chu, domu sela, thipbeh in imu uvin, ti chu. Hilai a amahon alahna pau chu, bilvavchem al mishkavchem, na, uvshokvechem, tabang a chu, uvshokvechem, uvkumechem, tabang a chu, bilshokvechem, eimut kon le, ti pa chu lai kona chu alah u ahi e ti chu. Hilai kona chu a proof chu, ahung pe nom chu, imut ding teng le, Kiryat Shema khatvei sei kit angai e ti. Domu sela ti pa chu ipi ham tile, thipbeh a naimut theina ding ati pa chu, ahi chu Kiryat Shema nasei jal a chu, vantil phalou ho a kon a nakihuhdoh ding ahi jeh a chu, imut nop tah a naimut thei ding ahi e ti chu. Abana ahung sei bena chun, ve'amar Rav Nachman, Rav Nachman ahung sei bena chu, im talmid chacham hu ein tzarich. Talmid chacham, lhasun a jan a Torah asim ji ahi ahile vang, jan a imut ding chan a sim mi khat chun, Kiryat Shema al Hamita asei teitei angai poi. Ipi jeh a sei ngai ham iti ahile, adang ho chun, midang ho chun na. Ipi dinga sei ngai ham iti ahile, ajeh chu, jan a imut teng le alhagao veng ding hi chu. Alhagao avenna ding uva chu, hiche Torah asim pa chun alhagao Kiryat Shema sei chu Torah asim hi chu. Hiche chun alhagao aven ding ahi thotho ahile chun, jan a imut ding chan a Torah asim pa chu, alhagao veng ding a Torah asim chu anei nai ti chu. Ahuti ahile chun ama chun asim angai poi ti chu. Ama chu halakha hilou pi chu. Ama ki proof na meimei hi ana. La amar Abaye, Abaye in ahung sei be a, af talmid chacham mibaye le lemeimar chad pesukei derachamei, kegon biadecha avkit ruchi padita oti Hashem el emet, ati chu. Abaye in, talmid chacham hi jing jongle chun, na imut ding teng le, thuchang khat beh Torah a, na Torah asim toh kisam kai lou na, imut lampang thu pa chu, imut lampang lhagao eivenpi in ti kamchang khat beh na seidoh angai e ti chu. Hiche chu, biadecha avkit ruchi, na khut a ka lhagao ka ngamlha e. Padita oti Hashem el emet. Nangma in nei lhatdoh in, Hashem, mi thudih pa, tia hi, hiche tabang a kamchang khat beh, na lhagao na pehdoh dan pa kamchang khat beh chu, na phondoh ngai ahi e ti chu. Chua chu, i jildoh u chu ipi ham tile, Kiryat Shema al Hamita kiti hi, lhagao veng ni khat vai na sei bang uva, koi tabang jan a imut ding kona, Kiryat Shema sei a chu, chemcha, himto chemjam choi tabang ahin, ati. Chu khat hi a, anina a chu, hoi kasah a chu ken vai Tehillim a sei pa hi, rikzu ve'al techata'u, imru bilvavchem al mishkavchem ati pa hi, chua kona hi chihna tampi mihem in ajil thei chu. Ipi jeh a Leng David in, na imut ding kon le kikhol in hung ti khel khel ham ati chu. Ipi dinga sun le kikhol in ti lou. Jingkah le kikhol in ipi dia ti lou. Na imut ding kon le ipi dinga kikhol in ti ham ti ahile. Ajeh chu na imut ding teng le khun, na lungthim hi kichol ta, thil jouse hi na buipi talou e. Na lungthim hi ong tho le ta ti chu. Na lungthim hung ong tan, thil dang gelna dinga na lungthim na sen ngai talou in, tua chu na kikhol ahile chun, na kikholna, na ngaidan pa chu, thudih hung pot ding ahi e ti chu. Phat dang a na kikhol ahile chun, thil dang dang toh ta chu na lungthim achoboi dingin na lungthim akichen pa chu pot lou ding ahin, na imut ding kon teng le chun na kikhol ahile, hiche jal lampi dih na kimu ding ahi e ti chu. Hilai chu seinom u chu, eiho jong na. Eiho jong, koima chun kihilou. Eiho jong hi, akikhol te chu kium na ve ta, akikhol lou ho ding ahi sei hi e. Akikhol lou ho jong, hoidang kikhol leu hen, i kikhol ding phat pau chu, ahung sei chu. I kikhol ding u chu ngai, i kikhol ding phat u chu imut. Na kijam lhah teng le, na kijam teng le chun, na kikhol ding. Hichea chu i kikhol, atam jo hi mi kikhol lou chu. Shiur ho a, Torah a kache, na kache lou hi kaki-oi hinam, tuni kathil bol kaki-oi hinam, ti ho jing ho, koima cha kikhol kium be lou chu. I phone khang hita jeh a chu, imut chana min phone avet ta chu, dih chana. Imut chana phone avet ta, tia doctor te jing ho sei u chu la mihem kiti khat chu, a imut masanga pungkal khat vel hi, phone ho hi atham lou ding ahi e ti chu. Ipi jeh a tia ahile, jingkah na tho teng le, na tahsa jangkhai ding ahi ti chu, phone pungkal khat vel na koidoh ahile, na imut masanga khu. Ta hon, pungkal khat jou a chu, na imut lha ta ahi jong, jingkah na tho le hon, na lip di chu, na tahsa gih lou di, na pum, na chung gih lou di. Na luchang nat ho, na mit nat ho na, um lou ding ahi e ti. Acha pungkal khat jou ta lou, pung makhai bep. Hiche pung makhai sunga chu kikhol di. Kikhol a, hiche kikhol na pa hi nei thei phot phot leu hen, koima cha a phamo ding hi ki um lou di ta chu.